Syalom. Syalom. Horas ma di hita na mandohoti parmingguon di bagas joro HKBP Mampang Prapatan. Lumobi di hamu na tongon ombas-on dope mandohoti parmingguon di bagas joro on, andorang so masuk hita tu parmingguonta di bagasan manogot on, martangiang na ho ma hita di bagasan rohanta be. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 5 ayat 1 dohot ayat 2. Sai tapuji ma Jahowa, Debata na tutu. Tapatimbo ma Amanta na bona ruhut. Insan hosa pinisi, puji Tuhanki. Ndang haposan ni rohanta dongan di tano on. Ai jotjot do paubauba tahi ni roha ni roha. Tung i molo ma pe i, Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna, Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumopa langit dohot tano on. Amin. Songon on do didok Tuhan Jesus: Lehonon ni Amamuna na di banua ginjang i do Tondi Parbadia tu angka na mangidohonsa. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, Amanami na di banua ginjang i. Usehon ma Tondim na badia i, dohot hapistaran na sian Ho i, tu saluhut huriam, asa lam rarat jala lam hophop hatam na badia i, di tongatonga ni hami on. Lehon ma hiras ni roha, di naposo manjamitahon hatam, asa lam pinta jala lam ganda huriam na badia i. Patongtong ma huhut rohanami, mangoloi Ho sahat ro di ujung, di bagasan haporseaon na ture, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 252 ayat 1. Hamu ma patik ni Debata sian patik popat on. Patik popat on. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu. Di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu ro di pangisi ni huta, ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditopa Debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradianan nai jala diparbadiai. Dia do lapatan ni i? On do: Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang tois rohanta diajar na sian hata ni Debata. Ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. Antong, rap mangido gogo ma hita tu Debata, laho mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 388 ayat 1 dohot ayat 2. Tatapoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, na badia jala na bonar, parasi jala partalup ni roha, jala na basar do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami, dibahen i sai sesa ma sude dosanami, ndang adong na hupangasahon hami dungkon ni asi ni roham, hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i pasonang jala apuli ma hami angka na hinongkop ni Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amin. Hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosanamuna songon ambit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon intak. Nang pe rara songon ambit hasumba, gabe songon hampas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 476 ayat 2. Hata ni Debata ni ari Minggu on sian Johannes 7:17 ayat 6 sahat ro di ayat 19. Sian Johannes 7:17 ayat 6 sahat ro di ayat 19. Tajaha ma marsoringsoring. Nunga hupapatar goarmi tu jolma angka na nilehonmi tu ahu sian portibi on. Ho hian do nampuna nasida, jala dilehon Ho do nasida tu ahu, diradoti nasida do hatami. Ai nunga hupasahat tu nasida angka hata na nilehonmi tu ahu, jadi dijangkon nasida do, gabe diboto nasida situtu ahu borhat sian Ho, jala nunga porsea nasida, Ho do marsuru ahu. Ndang apala portibi on hutangihon nasida on do, angka na nilehonmi tu ahu, ai Ho do nampuna nasida. Jala nasa na di ahu na di Ho do i, jala na di Ho na di ahu do i, jala nunga marsangap ahu di bagasan nasida. Ndang di portibi be ahu tu joloan on, di portibi on do anggo nasida, na ro do ahu manopot Ho, ale Amang na badia, ramoti ma nasida di bagasan goarmu, angka na nilehonmi tu ahu, asa sada nasida songon hita. Saleleng rap ahu dohot nasida, ahu do mangaramoti nasida di bagasan goarmu, na nilehonmi tu ahu jala hujagai, gabe ndang adong na mago sian nasida, ia so holan anak jea i, asa jumpang hata ni surat i. Alai na ro ma ahu nuaeng manopot Ho, di portibi on dope ahu. Di na hudok songon i, asa di bagasan nasida hipas las ni roha na di ahu. Nunga hulehon hatami tu nasida, dihosomi portibi on do nasida, ai ndang sian portibi on nasida, songon ahu na so sian portibi on. Ndang apala hupangido taitonmu nasida sian portibi on, alai naeng ramotonmu nasida maralo na jahat i. Ndang na sian portibi on nasida, songon ahu na so sian portibi on. Parbadiai ma nasida di bagasan hasintongan, hatami do hasintongan i. Songon parsurum di ahu tu portibi on, songon i do husuru nasida tu portibi on. Huparbadiai do diringku humongkop nasida, asa gabe badia nang nasida binahen ni hasintongan i. I ma sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na peopsa. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 205 ayat 1 dohot ayat 2. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinibuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di pahuhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ro suda. Amin. Tabege ma tingting ni ari Minggu on. Exaudi dohot topik haluaon ni halak na tigor roha. Paduahon, pertemuan parhalado na gok tingki. Di ari Senin, 17 Mei 2021, pukul 10 WIB, sahat tu selesai, dipatupa do pertemuan parhalado na gok tingki HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya di HKBP Taman Mini. Tolu, partangiangan sektor. Di ari Selasa, 18 Mei 2021, masuk pukul 19.30 WIB, patupaonta do partangiangan sektor marhite Zoom meeting dengan meeting ID 8301413857 di sektor 1, di keluarga Nyonya Napitupulu boru Manurung. Paopathon, patanakhon hata ni Debata manang PHD. Di ari Rabu, 19 Mei 2021, pukul 10 WIB, naeng patupaon do PHD lansia. Nisosohon ma tu sude lansia asa ria ma mandohoti PHD. Di ari Kamis, 20 Mei 2021, pukul 17 WIB, naeng patupaon do PHD perempuan, nisosohon ma tu sude perempuan asa ria ma mandohoti PHD. Di ari Sabtu, 22 Mei 2021, pukul 17 WIB, naeng patupaon do PHD Ina Debora, nisosohon ma tu sude Ina Debora asa ria ma mandohoti PHD. Di ari Sabtu, 22 Mei 2021, pukul 17 WIB, naeng patupaon do PHD naposo, nisosohon ma tu sude naposo asa ria ma mandohoti PHD. Di ari Sabtu, 22 Mei 2021, pukul 19 WIB, naeng patupaon do PHD ama, nisosohon ma tu sude ama asa ria ma mandohoti PHD. Penengahan Alkitab, PA, dilakukan secara Zoom dengan meeting ID 8301413857. Palimahon, Pesta Pantekosta, di ari Minggu, 23 Mei 2021, i ma Pesta Pantekosta parjolo. Pesta parjolo parningotan di hasesori ni Tondi Porbadia. Marminggu ma hita songon na somal. Bahasa Indonesia pukul 7 WIB, Bahasa Batak, pukul 9.30 WIB, marpaelean tu jolo do hita mambahen tumpak tu ulaon pekabaran izin manang zending. Di ari Senin 24 Mei 2021, i ma pesta Pantekosta paduahon. Pesta paduahon parningotan di hasoso ni Tondi Porbadia, marminggu do hita masuk pukul 19.30 WIB, marpaelean tu jolo do hita bahen tumpak tu ulaon pelayanan keadilan, perdamaian, dan keutuhan ciptaan manang KPKC. Paonomhon, ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruat pasahathon selamat ulang tahun tu ruas ni hurianta na marulang tahun di bagasan saminggu on. Didok hata ni Debata, ai tamba ni i do di ho ganjang ni ari-ari dohot taon ni ngolum dohot dame. Poda 3 ayat 2. Parhepengon, terlampir. Angka paelean hamauliateon dohot na asing na so jinaa di tingki on, taida ma di harotas di acara na adong di hita be. Songon i ma tingting di hurianta di bagasan na saminggu on. Tuhanta na mamasumasu. Huhut papungu pelean dohot marende ma hita sian Buku Ende 229, ayat 1 dohot sahat ro di ayat 3. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Barita na uli di Minggunta sadari on, Minggu Exaudi, 16 Mei 2021. I ma na tarsurat di Psalmen 1 ayat 1 sahat ro di ayat 6. Songon on ma didok hatana. Jambar hatuaon ni angka partigor, hamagoan ni angka parjahat sogot. Martua ma halak na so olo mangihuthon tahi ni angka parjahat, jala na so olo jongjong tu dalan ni angka pardosa, jala na so olo sahundulan dohot angka pangarehe i. Sai patik ni Jahowa do lomo ni rohana, jala sai i do dipingkiri rohana arian dohot borngin. Songon hau do ibana, na sinuan di topi ni batang aek, na marparbuehon parbuena di hajujumpang ni tingkina, bulungna pe ndang olo malos, jala sude na niulana manjadi do. Alai ndang songon i anggo pangalaho ni angka parjahat. Songon orbuk na hinabanghon ni alogo do nasida. Dibahen i ndang manahan angka parjahat i maradophon paruhuman. Manang tarbahen angka pardosa jongjong di luhutan ni angka na tigor roha. Ai ditanda Jahowa do dalan ni angka na tigor roha i, alai matua laho lonong do anggo dalan ni angka parjahat. On i ma sahatna. Jambar hatuaon ni angka partigor, manang bagian, laba, dampak, efek ni angka na bona roha dohot hamagoan ni angka parjahat. Aha ma upa jambar ni angka parjahat? Di bahasa Indonesia didok kebahagiaan. Di hita angka dongan sahaporseaon, nunga berpengalaman be hamu, hita taringot tu lapatan, arti, makna ni kebahagiaan. Sude do jolma ate amang naeng bahagia. Didok, songon jolma biasa hita, jotjot do, apalagi molo masuk ibana tu filosofi pemikiran ni sada-sada suku, songon halak Batak hamoraon ate, berpengaruh ia do inna i. Di cara berpikir dohot ngolu ni halak Batak sepanjang masa. Hamoraon, hasangapon, hagabeon. Alani do sai disangkapi angka natuatuana do ianakhonna mamora. Balas do roha ate. Molo tingki di huta, molo adong barita, wah, na moraan anak ni si anu i Jakarta inna. Ba ro ma marmobil na bagak. Ba tor songon na rame do sahuta i. Dung i laho mulak tor ro be ma angka dakdanak. Leanonna ma hepeng. Las roha, ba tabo ni na mora on. Bagak muse ias kulitna. Apalagi pangke golangna balga muse tong pe. Sai ra rante. Molo angka ina, alai na parpudi on ama pe nga marrante. Molo mamora ibana, tor margolang ibana balga rantena buti, cincinna dua i hambirang, dua i siamun. Marhorong-horong muse. Aung ke puasa koro ate. Mobilna Alphard. Alani fokus do sasahalak i arian dohot borngin mencari harta kekayaan. Alai ala gabe tusi do konsep pemikiranna, pusat ni perhatianna, boi do segala daya upaya dibaen sasahalak mencari harta, bahkan sampai korupsi. Alana tarbege do barita i dung lam leleng hona tangkup. Bah, alai sai tong do ingot hepengna i. Lupa do pangalahona i. Memang konsep ni jolma pingkiran on holan hepeng. Kekayaan, ndang boi mago i. Ala memang nga marasuk ibana tu pikiran bahwa orang kaya itu enak, menyenangkan. Boi membeli sesuatu fasilitas na boi pasonangkon roha, na boi memperlancar tujuan. Alai i ma konsep pemikiran ni jolma do i. Asa boi na tabandingkon, boha do konsep pemikiran ni Alkitab? Boha do sebenarna? Sahat tu dia do bertahan na di portibi on, jala dia do na manongtong, na mambahen las roha manang bahagia? Alani i didok molo disi pikiran, disi rohana, sai holan tusi do arian dohot borngin dohot nipina. Torus diarahkan, dipatongon-tongon tu na di bagasan rohana i, mamutar-mutar, mengolah, mangkali-halihon. Itulah kelemahan manusia, sangat lemah. Na paduahon, anggo i nangkin sai boi do i berlaku secara umum, mau di kota, mau di mana saja, berlaku umum. Alai condong ma on di kota-kota besar, manang daerah-daerah pertambangan, manang perkebunan. Anggo di huta, ba nga taboto ate, aha ma boi hamoraon di huta, holan mangula do. Ate nang, ba molo bolak haumana, molo padot, na karejo i, ba boi 1.000 kaleng. Marpinahan muse i, pinahan lobu, oltak ni do da. Molo adong horombona. Ate ma. Anggo na laho mar-Alphard do i huta, ndang adong, jarang do ate. Ndang adong i, molo adong motorna. Molo direktur SMP ibana markijang Avanza, ba nga hebat. Alai di kota besar. Kemudian adong do konsep pemikiran di penampilan. Las rohana, bangga ibana molo denggan penampilanna dohot merek-merek manang brand-brand terkenal. Khususna ma tu angka ina ate. Molo itengteng tasna on buti, ba nga binoto argana tong na 5 juta, 10 juta, 15 juta, adong ratusan juta. Dohot angka berlian segala macam, sepatu bermerek. Sarupa do binereng argana di Amerika, di Jakarta, di Singapura, ya sama saja. Tapi orang senang ninna, bahagia. Karena adong belanja laho tu Singapura. Di Jakarta pe nang nga gok. Hurang, hepeng na hurang do ate na. Las rohana, molo boi ibana berpenampilan lebih daripada yang lain. Alai tabandingkon ma annon, boha do Alkitab mandokkon, sahat tu dia do las ni roha molo adong songon i, ala sude barang-barang i mengalami penyusutan. Nilai harganya pasti berubah. Didokkon ahli ekonomi, belum ada setahun sudah ada merek baru, sudah ada produksi baru, sudah ada model baru. Nang mobil pe sekali 9 bulan sudah berubah. Lampuna ma i, bentukna ma i, anggo masinna sarupa. Dan selalu mengalami penyusutan. Molo dituhor jolma mobil 6 miliar, 1 bulan sudah hilang ratusan juta. Menyusut dia. Tidak ada yang kekal. Kemudian adong do konsep kesederhanaan. On nga dibereng hami on di Pematang Siantar. Ala melayani hami disi, ba ruas nami, ba monja do. Ituhor, ba dohot ma inanta manuhor monja. Ai perluasan 5.000 do sada. Ai bagak. Molo angka dakdanak on na mase, ai nirimpu do ma marratus ribu. Sadia ma baju, ba 5.000 do sada. Bagak-bagak. Alai pasikolahon anakkonna, songon i ma model parsiantar. Ndang adong ituhor jolma isi mar 5 juta baju. Ba pandito do jas monja dituhor. 30.000 ma bagak. Ai bagak. Jadi ituhor ho jas mini, on tu dongan pandita. On ketinggalan zaman do. Molo buka bel, tor parjolo ma ho tu. Ini yang parsiantar so perluasan. Ai binereng ma tong marbelbel do monja on. Pilih, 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 coba pilih, ambil. 10.000, 15.000, inna. I ma jo disi. Pokokna sikola dakdanak, menghemat, boi mangan, bisa saja mardagang. Molo di huta, berjuang untuk keluarga, mangula. Tiap hari mangula, mulak sikola mangula, ingkon sikola gellengna, alai boi do kuliah sahat tu ITB. Boi tu UI. Ba donganku adong Kopassus. Ba holan na marmahan do. Jadi baen hami do naeng grup SD 04 Parparean. Porsea. Molo hamu adong do grupmuna. Masuk ma ho da Banjarnahor. Holan hona ma na so masuk grup SD-ta. Si Marpaung do ba parhuta dulu, Kopassus inna. Bah. Ia hurimpu do au na jago na rakku. Masuk ma iba tong. Adong do polisi. Macam ma isi, adong pengusaha. Nga adong busna tolu. Beh, jago-jago do hape na roha. Hape huta holan na mangula, holan na mangula marmahan. Ala konsep ni kebahagiaan ni orang tua, hugogo pe mansari, arian nang botari, laho pasikolahon gellengki. Ndang adong baju baru ni omak niba da. Las Natal pe i, anakkonna on do i tuar baju baru, ba marliturgi ma ia Natal i. Pokokna sikola hamu sude, sikola hamu sude, sikola hamu sude. Kemudian molo didok do kebahagiaan adalah ketenaran, kekayaan, kemewahan, didok ndang terjawab. Alana Michael Jackson, orang sangat terkenal, orang kaya raya, penyanyi di USA, overdosis do. Lapatanna mate bunuh diri do Michael Jackson. Jabuna ke istana besar. Songon i Marilyn Monroe, na terus operasi sude igungna, dioperasi sude daguna, dioperasi alani godang ni hepengna, meninggal bunuh diri overdosis. Istana yang mewah, semua perhiasan. Songon i Hitler yang sangat berkuasa, menguasai dunia ini, dia membunuh dirinya. Songon i orang terkaya di Jerman bunuh diri. Jadi, isimpulhon halak ma, ndang jaminan hape pangkat, jabatan, hamoraon, hasangapon. Tidak jaminan. Tidak ada yang menjamin kebahagiaan. Alai boi las roha satongkin. Alani i molo tatonton angka sinetron-sinetron, songon i ma hamoraon ni angka artis i, manuhor mobil segala merek, miliar-miliar, manuhor kapal pesiar, manuhor pesawat jet. Ba nga godang hape Indonesia on na memiliki pesawat jet pribadi. Jadi, molo ditonton YouTube on, ai tabo tong manonton YouTube di TV Android. Ai lean huria do i jabu TV Android. Beh, ai hebat ma hape adong pesawat pribadi. Adong kapal pesiar. Adong mobil-mobil mewah sampe lima, anam, tujuh, ndang adong be muat di garasi. Apakah itu menjamin kebahagiaan? Ditonton ma sinetron. Bah, rumah tanggana hancur, anakkonna narkobaon. Di manakah kebahagiaan itu? On ma pertanyaan. Di hita angka dongan sahaporseaon, didok kebahagiaan adalah bersama dengan Tuhan do. On ma kesaksian ni parpsalmen. Kebahagiaan yang kekal, hatuaon, las ni roha na manongtong i, molo boi hita rap marminggu dison. Molo boi rap marende, boi rap hundul angka na sahaporseaon. Unang songon orang fasik manang parjahat i, rap hundul di bariban, merancang-rancang kejahatan, dung i berdiri sama, mengambil keputusan dan berjalan untuk mengeksekusi. Unang sahundulan, rap jongjong, unang, rap mardalan, unang dohot orang-orang fasik yang berembuk, merencanakan, mengambil keputusan dan bertindak. I do unang dongani angka parjahat, ai tu lombang, tu hamagoan do i, tu hamatean do ujungna i. Ala pikiran ni jolma on ndang boi taboto. Pikiran manusia ini bisa diarahkan ke mana-mana, bisa menyimpang, bisa meleset, bisa jauh dari kebenaran. Alani i didok parpsalmen, hatuaon ni halak partigor roha, na burju marminggu mangulahon hata ni Debata, rap sahundulan di partangiangan, di parkoran, di parmingguan, rap jongjong mangkatai firman Tuhan, jala mardalan tu gereja, itulah orang yang paling bahagia di dunia ini, yang kekal. Jala parbue ni terus menerus songon parbue ni hau na di topi ni batang aek i. Molo ro tingkina marparbue, ndang ingkon saonari. Boi tu anakkonta, boi tu pahompunta, alai i ndang marnasuda. Digombarhon do i songon hau di batang aek, na torus rata bulungna jala marparbue di tingkina. Hamu angka na olo hamu manangihon hata ni Tuhan, na olo hamu hundul di gereja on, jaloonmuna ma panen. Ba ndang setiap hari panen ate. Alai pasti ninna tidak pernah berhenti. Setiap musim pasti menghasilkan panen. Bene ma nuttabu ate amang ate. Alai anggo hau na dao sian batang aek i, ba koring ma i, mels ma i, ndang marparbue i, sahat tu andigan pe las mate do i. Alai anggo na burju roha i songon hau na tubu di topi ni batang aek, di tingkina ro pasupasu. Ingkon taaminkon do inang. Kita harus aminkan. Nggak usah buru-buru. Alai pos ma rohamuna, berkat Tuhan itu harus ada, harus sabar, sabar hamu ate inang. I do molo hata ni pandita da ingkon sabar. Nggak usah buru-buru. Ndang pargabus Tuhan i. Firman Tuhan adalah kebenaran. Didokkon marparbue pada musimnya dan tidak pernah berhenti sampai kapan pun. I ma las ni roha ni angka na burju roha, na tigor roha, na burju martangiang, marminggu, rajin beribadah, na mengarahkan keluarganya, anaknya terus ke hadapan Tuhan. Tidak ada kebahagiaan yang instan. Yang instan itu hanya sementara. Gemerlap, kemewahan, sudena hanya sementara. Itu menyusut, menyusut dan akan hilang. Alani i di turpuk on do, pilih ma. Yang baik apa yang jahat? Yang baik itu akan berbuah pada musimnya. Yang jahat itu tidak pernah berbuah, dan akan mati, dan akan layu. Alani i do didok, mengikut Yesus keputusan. Jadi kesimpulan turpuk on, ingkon tabaen keputusanta mengikut Tuhan, mengikut Yesus. Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku. Dung i jaloonmuna ma setiap tahun berkat. Itu tidak bohong, itu kenyataan. Tetapi jika tidak memilih Yesus, engkau tidak akan mendapat berkat kapan pun dan di mana pun. Manang sadihari pe, manang paimaonmu 10 tahun tidak akan dapat, mau 20 tahun tidak akan dapat. Alai molo mengikut Yesus, tahun depan kau akan mendapat. Asal sabar ate, ingkon sabar do tong. Anggo i nga isaksihon hamu i kan amang, di ngolumuna. Angka na lansia on nga isaksihon. Ate inang, angka lansia. Anggo na tor putus asa do hamu kadang dapotmu. Ai ndang sai singkop antong, baen ma jo 70 persen, 80. Anggo 100 persen kadang sai dapot ate inang. Alai 9 persen kan, 90 persen da, 99, ada. Sehat hamu, las rohamu. Karejo, di do karejo amang anakmu, di imigrasi, perhubungan, pegawai negeri, polisi, tentara, di bank, itu berkat Tuhan. Sehat-sehat. Alai molo angka na asing i do, barang binoto be da. Ndang tarida be. Ndang adong be dibereng be manang aha. Orang yang jahat pasti menuju kebinasaan. Ini tidak bohong. Walaupun nampak, amang pandita, nian jahat do alai ba mamora do inna, ba bereng satongkin da. Ate ma. Ba boi do be satongkin. Ba taon na ro nga habis. Alai molo hita kan na ngorngor, ngernger, nunur, nonor, ba nengetnenget do. Ai anggo martuarak pe, apalagi anggo marlojong. Nengetnenget. Aha marlojong, ba metro, madabu. Orang Kristen cukuplah pelan-pelan saja. Nggak usah terburu-buru. Karena Tuhan menguatkan, membangun, menumbuhkan, memberikan kesegaran, menghidupkan. Jala hau i nampunasa i Debata do. Jesus Kristus do hau i. Jala hamu do ranting i. Dan engkau akan menghasilkan buah. Jika engkau tidak menyatu dengan Yesus, maka ranting akan dipotong dan dibuang dan dibakar. Tidak ada gunanya. Alani jadilah dekat dengan Tuhan, karena Dialah yang memberikan sumber kehidupan dan kekuatan. Dan apa pun yang engkau perlukan, engkau tidak pernah layu, tetapi engkau akan berbuah karena diberkati Tuhan, jasmani dan rohani, karena engkau berkenan kepada Tuhan, menyenangkan hati Tuhan. On ma keberhasilan ni angka orang benar. Tetapi orang fasik, orang jahat berkata, "Tidak ada Tuhan." Ndang adong Tuhan i. Jala ndang adong di nasida holong. Mereka hanya mencaci maki, menertawakan kesucian, menghina gereja, menghina firman Tuhan, menggoda berhala yang jahat, mencemooh. Mereka fasik dan mengolok-olok kebenaran, menghina, menertawakan. Diparengkeli do angka na burju roha. Patama-tamaon i, paburju-burjuhon i, pasintua-sintuahon i. Burju sai martangiang i, ndang haru binoto i. Nah, itu adalah cemooh-cemooh. Alani i didok kebahagiaan bukan pada harta sebenarnya, kebahagiaan kekal bukan pada harta, bukan pada penampilan gemerlap dan keindahan dunia. Itu hanya sementara dan mengalami penyusutan, tetapi kebahagiaan terletak pada hati dan jiwa yang dekat pada Tuhan. Tu aha tutu songon istana, alai ndang boi iba modom. Besi ni Rinjani do, spring bedna 150 juta, alai ndang boi iba modom. Alai angka na burju roha i, ba holan beralaskan, ba holan tikar ro, ba boi do unok modom ate. Ndang boi ituhor modom. Molo ituhor pe tempat tidur dari emas, belum tentu bisa tidur. Tetapi jika kita dekat dengan Tuhan, ba i dia pe modom tor unok do. Anggo na parpudi on nang nga maol modom jolma. Ba pe lagi marruas na ro, ba pandita pe nga maol modom ate. Ai pinahusor buti, ndang boi. Pinahusor tusan. Ai mohop ma Jakarta on. Sipata manungkap, sipata niangkat patok buti tu dinding on, tong ndang boi. Mohop i na bodari, baru na tanya na so boi do modom, na baru inna. Laho iba tu luar na godangan nyamuk. Untung ma adong hata ni Tuhan on mangapuli roha. Ale Tuhan, burjuna ma, asa boi ahu unok modom, ningku ma. Ai na maol modom, ai boi do hamu modom, maol do tong. Cerita jo hamu tong tu hami. Mangan tor holan aha do, asal peak modom. Aha do, SP ma do tahe do, asal peak modom. Holan peak modom, tor marungkor muse. Na behe na waro. Anggo sintua nami ani petojo, molo mangkatahatai, tor dipeak i kursi ni gereja i, tor waro sintua, tor unok modom, hape ipe so boi modom na ro. Na tabo ninna na boi unok modom. Jala ganjang do umur ni. Martua ma hamu molo boi hamu marungkor modom. Sampe iangkat pe ndang iboto. Arenges. Alani pemahaman, harta, penampilan dohot angka na asing i, na marragam i, manusiawi ma i, alai ndang pala i na rumingkot. Na umbalga, na umsonang i ma molo boi niulahon angka habonaron, Taurat Tuhan, firman Tuhan. Uang bisa membeli tempat tidur, tetapi tidak bisa membeli tidur yang nyenyak. Uang bisa membeli makanan yang mahal, tapi belum tentu bisa membeli rasa. Ai na mora i molo nga marsahit gula, paet do sude kan. Ilean pe panggang, ai so boi bilangon. Hape binerek tabo ni panggang on, ibaen muse asom, ibaen andaliman. Emang tabo ni so boi bilang panggang. Apalagi na niura. Ia ma. Na niura pe so boi, na niarsik pe so boi. Hape i do na tabo ate. I do na tabo. Makanan, ndang boi be, molo nga ro sahit i ndang boi be. Pertanyaan didokkon, ai godang do tong manungkun tong, molo didok pandita i bahagia bersama Tuhan. Boasa inna? Boasa bahagia dohot Tuhan? Didok bahagia dohot Tuhan, molo mardongan Tuhan hita, nang pe adong na hurang-hurang otik boi tarjalo rohanta. Molo mardongan Tuhan, alai molo mardongan portibi on, hurang saotik nga gasa-gasaon. Marah-marah, menuntut. I do asa didok bahagia bersama Tuhan. Molo na martuhan on hita, molo adong na hurang, boi tarjalo rohanta. Anggo haportibion on ndang boi manjalo hahurangan. Tor mangauk di mamaksa. Apalagi adong na cacat. Ndang tarjalo portibi on cacat. Cacat fisik, nggak bisa menerima. Alai jolma na martuhan bisa menyayangi orang yang cacat. Orang lemah bisa diterima. Orang yang miskin bisa diterima. Orang yang sakit bisa diterima. Bahkan kematian bisa kita terima. Bisa olo manjalo hamatean anggo sian haportibion on, udah kehilangan kita. Sakit. Sakitku di sini, inna. Anggi sope. Isot do tahe, sakitku di sini, inna do. Ala fokus dia keduniawian. Jadi marsahit ison, marsahit ison. Tapi orang yang dalam Tuhan bisa menerima kematian. Bisa menerima sakit penyakit. Anggo so boi, anggo so mardongan Tuhan, ndang tarjalo na sahit i. Makana didok molo penyakit dalam selalu marah, memarahi dokter. Toho dia, Amang. Dokter nggak benar ini. Udah kubayar mahal kau ya, nggak bisa. Mana obatmu? Molo suster do, jangan suster ini, panggil doktermu. Saya kan udah bayar nih. Hape naung malala do tung i bagasan, jadi sai muruk ma, bawaannya emosi. Molo amanta i na marsahit, sai inanta i ma i muruki. Nah, sulang inna, ndang sulang-sulang hamu. Ah, na sipakmu do i, dapul pe. Ndang, unang jamai inna. Alai molo ditinggalhon, bajo kayu putih on di pantongan ngali-ngalina muse. Ndang tarjalo rohana sahit. Ndang martangiang. Tidak bisa menerima. Dunia ini tidak bisa menerima keluarga yang bermasalah. Cerai, putus, pulang kau ke rumah orang tuamu. Ndang tarjalo di portibi on tong olo cocok. Alai molo na martuhan on, ba boha baenon da, inna omakna i do tong tu boruna i. Ba nga bagianmu i, jalo ma. Ai ulang kian pe na jolo unang i pillit, ba ho do. Taonton inna tong. Udah ma, cerai aja lah, ndang boi da ba. Boi muruki pandita i tano, ndang boi sirang. I ma na martuhan, alai na portibi on do. Pecah, pecah. Jangan, jangan. I do kebahagiaan ni na martuhan i, ndang na dia. Boi manjalo hahurangan, penyakit, bahkan kematian, perbedaan, bisa diterima. Anggo portibi on ndang boi manjalo, tidak bisa. Apalagi sibolis. Wah, i do tong masuk do. Kiri kanan, kiri kanan, wah, masuk tu pikiran on, masuk tu ate-ate on. Terus dia marah. Alani do kunci kesuksesan, keberhasilan adalah, manang kebijaksanaan adalah berjalan dalam kasih Tuhan dan kebenaran Tuhan. Ada dua jalan. Pilih ma. Hatigoran do, manang hageduhon, manang hajahaton. Olo tu kiri do ho, hidupmu akan hancur, rumah tanggamu akan hancur, ekonomi akan hancur semuanya. Olo tu siamun do ho, pilih ma Tuhan Jesus, benar, tapi harus sabar, sabar menunggu berkat datang. Sabar, makin panjang umur. Anggo on olo do paningkotan on. Makana olo nangkin Michael Jackson na jago overdosis, Marilyn Monroe, artis Indonesia pe na godang bunuh diri, tabrakan di jalan tol. Karena sudah dia pusing makan obat narkoba, ya semua lah kan banyak tawaran. Ah, ngapain perlu pusing, ini ada kok obat, kasih. Gratis kok, parjolo gratis. Kedua ini telepon, enak kok obatmu, antar ya. Canduan, akhirnya dia bunuh diri. Alani i tajaga ma kebahagiaanta jasmani dan rohanita. Jangan terlampau dipaksa. Jasmani juga bisa sakit, apalagi rohani. Tapi jika kita pilih Tuhan, pilih kebenaran, maka engkau akan bahagia dan senang berbuah dan terus-menerus. Asal sabar. Jadi, kebenaran itu menghasilkan buah, tetapi kejahatan itu menghasilkan racun. Alai olo do nekat jolma i na manginum racun i. Ndang sabar tong. Ndang sabar jolma on kan, nggak sabaran. Ndang sabaran jolma. Ah, udahlah, nggak sabaran lagi. Racun aja dah. Mati, mati di situ nah. Alai hita halak Kristen ndang boi bunuh diri, tapi harus sabar. Kemudian didok, jangan duduk, jangan berdiri, dan jangan berjalan dengan orang jahat. Hundul ndang boi rap dohot parjahat, jongjong pe ndang boi rap dohot parjahat, apalagi mardalan. Lapatanna hundul, nga marsangkap-sangkap. Songon on ma tabaen, songon on ma tabaen. Molo nga jongjong, nga ada kesimpulan. Kalau sudah jalan, sudah mau bertindak. Tetapi duduklah bersama orang-orang baik yang dihata-hatai damai, sukacita, firman Tuhan, pengampunan, kesabaran. Kemudian berdiri, kita harus ke mana, kebaikan, ya kan, dan melakukannya. Duduk, berdiri, dan berjalan. Anggo parjahat i songon orbuk, di bahasa Indonesia sekam, berengot do balga, tapi kosong. Hape pengalaman hamu sinang ate. Na dia do pillitonmuna? Parbue na denggan do manang songon mas, padat, berisi, mahal, daripada berengot songon sekam, balga alai kosong, holan nilusa lugu hebang. Hamu do mandokkon i ate. Anggo sian keluarga ni sian i do, bah, kokoh do i. Ai do tung pandok ruas i tu hami. Ai ise do ruasta di Mampang on? Ba anggo i nga kuat i, inna. Ba mauliate Tuhan. Denggan keluargana. Alai molo didok do anggo sian i do, ai berengon i Daud do, inna. Bah, na ro nang persoalan. Unang songon orbuk sekam, berengon, godang, alai holan nilusa lugu, lenyap, tidak bertahan, kosong. Tetapi jadilah seperti pohon yang berbuah, songon mas yang diuji, manang diombus pe, manang dibakar pe, dia tetap emas. Alai anggo na kosong i do, berengot do idaon, holan hona adong goncangan, hancur. Alani anggo halak Batak nian ate, apalagi HKBP, sude do berjuang kokoh. Sude padat do, sude padat. Manang ro pe haba-haba, ro pe angka, tetap kuat. Persoalan zaman sekarang, orang tidak rindu lagi kebenaran dan firman Tuhan. Tidak ada kesibukan lagi untuk membaca firman. Nah, ini persoalan. Hanya sibuk mencari uang. Hanya sibuk mencari keduniawian. Ala pengaruh-pengaruh. Padahal pemazmur berkata, "Jangan kompromi dengan itu, harus pilih salah satu." Anggo na mangan i, pasti kalau kita kerjakan diberikan Tuhan. Alai molo gabe holan fokus do tusi, semua waktu siang malam sampai dikorbankan kesehatan. Holan mencari uang, dapat uang banyak. Tapi setelah dapat uang banyak, marsahit, habis ma muse uang on. Sadia uang ubatmu inang na marubat i, na tu Penang i? Habis do 80. Bang habis. Padua hali muse sadia habis, 120. So, total ma jo inang, sadia do pengobatan i? 1 miliar. Hape loja na i mangalului ate amang. Siang malam, siang malam dikumpulkan, tetapi terbuang. Alai naeng ma, aduh, kuat dia. Jangan seperti sekarang. Putuskanlah. Molo zaman saonari on, carilah kebenaran dan Tuhan dan firman Tuhan. Jadi, ilustrasina, adong ma dua halak dakdanak disuruh mengisi air ke ember, alai adong pasir diisi, berat, bebannya berat, airnya sedikit. Alai na marbisuk on dibuang pasirnya, diisi walaupun nggak penuh, tapi lebih banyak airnya dan lebih ringan. Godang do jolma i, sedikit airnya tetapi berat bebannya. Oleh karena itu, buanglah bebanmu itu, buanglah dosamu itu, supaya walaupun airmu tidak penuh tetapi banyak, berkatmu banyak, kesehatanmu banyak, panjang umurmu, sude sukses keluargamu, anakkonmu, pahompumu diberkati Tuhan, setiap tahun menghasilkan, setiap tahun menghasilkan, sabar aja. Anggo na tor tiap hari do da, ndang adong. Sahali sataon pe ro berkat. Tahun depan ada berkat baru, tahun depan ada berkat baru. Ya sudah, luar biasa. Alai angka na so martuhan, ba ndang adong dapot i. On ma ra di hita, hamu angka amanami, songon i angka na di jabu ate. Mulai angka remaja naposo dison, lansia, ama ina, sabarlah mengikut Yesus, nang pe songon na tor ndang hatop. Tetapi buah itu pasti ada. Laho do na taparsinta di ngolunta, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ale Tuhan, Ala dipasahat Ho tu hami jambar hatuaonnami, na ro hami marsomba tu adopanMu. Mengikut Yesus adalah keputusan kami, menolak segala kefasikan, kejahatan. Nang pe godang angka elaela, sai TondiM Tondi Porbadia ma na patugo rohanami, sude angka ruas ni huria nang angka parhalado na adong dison, asa marparbue jala jaloonnami angka parbue na denggan sian Ho di tingkina be, di musimna. Bulungna rata, ndang olo malos, on do na dihirim hami ale Tuhan. Alani pasupasu ma ganup ruas ni huria di Mampang on. Angka na marsahit pamalum, angka na matua lehon kesehatan, las ni roha, panjang umur, di angka parhalado lehon hagogoon laho melayani di huriaM on. Sude tahe mulai sian sikola minggu sahat tu na matua, totop di bagasan linggoman ni Tuhan. Marlas ni roha do hami, bahagia do hami, molo huendehon hami angka ende pujipujian, hutangihon hami hataM na badia. I do na diparsinta rohanami. Sudena angka pasupasuM di haportibion on nang pinasahatMu nai pakeonnami tu lomo ni rohaM. Tarlumobi tu angka ianakhonnami pendidikan, sudena angka na berjuang keluarga, ruas ni huria, na pasikolahon angka ianakhonna, na berjuang laho kesehatan, songon i berjuang untuk gereja. Sosoi tutuhi rohanami, asa rade hami tu marminggu, marsomba tu adopanMu di bagasan Jesus Kristus. Amen. Marende hita tu Bapamu Pelean. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaor ma damena tu tondim. Amen. Selamat hari Minggu.